الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда дицаги нужеда киназдаго ракӀ-ракӀалъго баркула нилъеде тӀаде щвараб хирияб РабигӀул-аввал моцӀ. Нилъеда лъала гьеб РабигӀул-аввал моцӀ букӀин нилъер халкъалъего рахӀматлъун жив витӀарав. Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьасги абураб аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Мун халкъалъухъе рахӀматлъун гурун витӀичӀилан абун. Гьединаб нилъехъе халкъалъухъе рахӀматлъун витӀарав авараг гьавурав моцӀ буго гьаб, хирияб диналъул вацал, гьелъ дица нужеда ракӀ-ракӀалъго баркула гьаб хирияблъун бугеб моцӀ. Гьанже гьаб моцӀалда жаниб щиб жоха нилъеца гьабизе кколебилан абунани, гьанже нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб моцӀ букӀиналъ аварагасде нужеца мисалалъе цебеккун гьабулеб букӀун батичӀони, дица аварагасде щибаб къойил 10 салават битӀизе тӀад босила гьаб моцӀалъ. Иншаллагь. Гьелеха 10 салават. Бищун, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Бищун къокъ лафз бугебха. 10 салават щиб жоха бугеб? Гьелъухъ нилъее щиб жо гьабулеб, нилъеца цо салават битӀанани, Аллагьас нилъеде 10 битӀулеб. Нилъеца 10 битӀани, Аллагьас 100 битӀу. Гьединаб къагӀидаялъ цингиги, гьеб жо аварагасде цӀикӀкӀун салават битӀун, нуж цоялго за рулем ругел чагӀи, цоялго хӀалтӀуд ругел чагӀи. Цинги гьединаб къагӀидаялъ щиб жо гьабилин абунани, гьеб авараг вокьиялъе гӀаламаталдасан букӀина гьеб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀи. КӀиабилеб, бокьун буго гьаб ракӀ-ракӀалъула баркала кьезе, цингиги гьав нилъер ХӀабиб-хӀажиясеха. Щайилан абунани, гьанир ракӀариялъе сабабги, цингиги гьаб квен-тӀехги кинабго жо гьабиялъе сабаблъун ккарав чи вуго гьав. Гьел цинги Аллагьас гьесие цинги хӀалал рахъалъан ризкъиги кьеги, хъизан-киналдаса вохайги, кивалиги мухъ битӀун тӀадги вуссайги, цинги батӀаго гьев цеве вугин абун гьев веццулев чагӀиги гуро, дир гьединаб душибги букӀунароха, я ГӀабдурашид-хӀажи вукӀа, чиясда цеве чи веццалдан хадув какизги какулин абула. Валлагьи, гьединаб цингиги какиялъул нияталда гьав веццулев чагӀи ниж гуро. Ну, цинги нилъ гьадинаб дандеги бан, гьаб бакӀалде ракӀаризе, цингиги сабаблъун ккарав чи ккола. Гьел цингиги кутакалда вохана, цингиги дунгиха, гьалги нуж гьанир рачӀиналъухъ. Щайилан абунани, жакъа нилъ руго мехьел, нуж ругони Москвалда гӀумру тӀамун гъурун чагӀи, цоял хӀалтӀуда, цоял цӀалуда. Ну, гьаб бакӀалъа бихьулищха, цоцазда лъаларев чи гӀемер ватана нилъер. Лъил щивали лъаларев. Жакъа гьале нуж рихьана цоцазда. Гьаб буго нилъер, мисалалъе босун, 100 проценталъул 2 процент, 3 процент батилха нилъ цоцазда лъан рихьарал чагӀи. Жегиги рихьичӀел, лъачӀел, лъаларел гӀемерлъидал руго нилъер гьанир. Гьеб цингиги гьадинаб цо моцӀида жаниб цо-цо гьеб жо гӀемер бугин кканани, кӀиго моцӀида яги лъабго моцӀида жаниб цо нухалъ данделъулеб жо гьабунани, нуж ругони мехьелха цо бакӀалда ракӀарун, цинги буго гьаниб гьединал районабаца, росабаца, цинги жидерго цо сходняк гьабун жо букӀун гъозул. МоцӀида жаниб цо нухалъ ракӀарулеб. Цо нухалъ ракӀарана жо гьабуна, нугъулъи цо лидер гӀадинав чи вукӀин кко. Исаниго ваккулев, цингиги чай доб абжуги гьабулеб, цо гьадин бакӀалда ракӀарар мехалъ, цингиги гьагъадинаб цо бачине жо лъалев, цо цевехъан вукӀин ккола. О, цевехъан вукӀин бегьула, гӀолохъанав вугонаниги, ригь бачун арав кӀудияв чи вугонаниги батӀалъи гьечӀо, гъосухъ гӀенеккизе ккола, гъос абур мехалъ рачӀинеги ккола. Гьагъаб жо буго аслияб жоха. КӀиабилеб, цингиги хӀакъикъаталда нуж гьанир руго, цингиги гьаб буго Москва, тахшагьар буго нилъер ичӀа Россиялъулго. Россиялъулго столица буго, цингиги Москва. Цинги хӀакъикъаталда нуж руго, цинги нужер росуги, районги тун къватӀир арал чагӀи. Нуж ккола паспорт гӀадинал чагӀи нилъер росдал. Нилъер росдал паспорт руго нуж. ЛъикӀаб абуниги росулъ бачӀуна, районалдеги лъала, квешаб абуниги росулъ бачӀуна, районалдеги лъала. Лъаларищха? Гьелцинги нижее бокьила нужедасан лъикӀаб гуронани квешаб жо рагӀунгутӀизе. Кидаго лъикӀаб, спорталъул рахъалъ букӀананиги, цингиги гьаб нилъерго образованиялъул рахъал букӀани, бокьараб рахъалха лъикӀаб жо кидаго рагӀине бокьила. Амма Аллагьилха гӀурми къокълъа милъетӀисес гьабун буго жо Москвалдин абизе кидениги бокьиларо. Гьеб жоялда цингиги нужеца цингиги къвалги къазе ккола, цингиги нуж гьединаб цо сплочённый къагӀидаялъ, цоцазда рокьи, махӀаббат цӀикӀкӀун гьединал ругонани, иншааллагь, илда жаниб нилъер баракатги буго. Гьанже гъоб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цингиги гьавураб моцӀ тӀаде щун бугелъул нилъеда, цо нилъего баракаталъе, гьаб мажлисалдаги баракат лъезе, нилъедаги баракат лъезе, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазе вокьулев вукӀараб куц. Нужеца хал гьабе, цингиги Саубан бину Маликин абурав вукӀун вугев сахӀабияв, гьесда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьичӀого цо лахӀзаталъги чӀезе кӀоларев вукӀун вуго. Авараг вихьичӀонани гъосда, агъаб уже гъосул паника багъарун гьагъадиналъуван вукӀун вуго. Гьебмехалъ цо къоялъ ан буго цингиги гъов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Саубан бину Маликиде: «Я Саубан, дуй ккараб щибила дур цо гьурмал кьерги хисун, мун цо батӀаяб къагӀидалъ вихьулев вугел жакъа жинда? Мун унтун гӀаги гурищил вугев?» Гурин абула гъос, я Бичасул авараг, жив цо жоялъ толел чӀела. Щиб жолин абураб мехалъ, гъос абулеб буго, жиндир цо ургъел бугин, жинда мун вихьичӀого, дуниялалъул рокъоб цо лахӀзаталъги чӀезе кӀоларин. Жиндир ургъел бугеб жо бугила, метер къиямасеб къоялъ нилъ хвезеги хун, ахираталда дида мун вихьиларилан. Нужеца хал гьабе, ахираталда дида мун вихьиларилан абун, цингиги гьединаб ургъел бугел жиндир дуниялалъул рокъоб. Гьанже асхӀабзабазе авараг вокьулев вукӀараб къагӀида гьеб цо буха. АсхӀабзабазе гуребгицин, цогидаб диналъул, хӀатта жугьутӀазегицин авараг вокьулев вукӀанин, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасул хӀурматги гьабулев вукӀанин кин, цоги цо гьитӀиналъ мунги къиса бачина. Муса гӀалайгьиссаламасул заманалъ вукӀун вуго цо пуланав чи, жив Аллагьасде 100 соналъ гӀасилъарав. ЛъикӀаб жо гьав чиясдасан букӀинчӀел, 100 соналъ Аллагьасде гӀасилъарав чи. Гьанже гъов хвараб мехалъ, цониги чи ватун вукӀа гьав чи вукъизе, бегьула гӀадинав чи, ай, цониги чияс бокьун гьечӀо гьав чи вукъизе. Дове мусоралда рехун тун вуго гьав чиха. ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю рещтӀунеб буго Муса гӀалайгьиссаламасде, абулеб: «Я Муса, ле Мусайила, дов чи дувас нужеца нахъеги восе, чуризеги чуре, мусороги бай, берцинаб къагӀидалъ вукъилан», – абун. ТӀадегӀанав Аллагьас Муса гӀалайгьиссаламасде вахӀю рещтӀунеб буго. Муса гӀалайгьиссаламас абулеб: «Я Рабб, я БетӀергьан Аллагьила, кинила гьев чи 100 соналъ дуда гӀасилъарав чи вугила. Гьаб халкъалъ гьеб цингиги гьеб тасдикъги гьабулеб бугила, ай ритӀухъги гьабулеб бугила». Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Жив нужедасаги цӀикӀкӀун лъалев вукӀун вугев хӀалалъ, жинда гьеб лъалин абураб магӀналдаха. Кин бугонаниги, гьев чияс Таврат, нилъеда лъала Таврат Тораха, гьеб буго Муса гӀалайгьиссаламасдаги, Муса гӀалайгьиссаламасул къавмалдаги рещтӀараблъун бугеб тӀехь. Нилъер, цинги МухӀаммад аварагасда Къуръан гӀадинха, нилъер умматалдаги Къуръан гӀадин, дузде рещтӀараб тӀехь доб букӀана. Таврат. Кин бугонаниги гьагъав чияс Тавратги рагьун, Таврат цӀалулеб мехалъ, гьагъаб бакӀалда МухӀаммадилан абун цӀар батараб мехалъ, гъолъул адаб-хӀурматги гьабун, убачги гьабун, гьадин нодоялда цузабулаанила гьагъаб цӀар. Ай МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀар. Гьелъул хӀурматалъе гӀолойилан абулеб буго гъос, ай БетӀергьан Аллагьас жинца гьесул мунагьал чуранил. Жинца гьесул мунагьал чуранил. Гьелцингиги нужеца хал гьабеха, жакъа нилъер авараг вуго, нилъехъе витӀарав вуго, халкъалъухъе рахӀматлъун витӀарав вуго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьев аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо салават гӀаги битӀичӀого рукӀине, яги цо 10 салават нилъеца авалалда абухъе, къода жаниб 10 салават щиб жо ха бугеб? Аб хас абун гьаб моцӀалъ дица гьеб жо тӀад босила абун, радалги бакъандаги гьеб жо битӀанани, нилъ кколел руха хӀакъикъатал аза-азар салаватал нилъее щвараллъун ругел чагӀи. Гьелцингиги ТӀадегӀанав Аллагьас дина тавфикъ кьеги, цогиги дов Абу Лагьаб нужеда рагӀун вукӀун ватила тарихалда жаниб. Абу Лагьаб вуго аварагасул имгӀаллъун вукӀарав чиха. Аварагасул имгӀал. Абу Лагьабица нилъер аварагасе гьабураблъун бугеб зарал гьадин босананиха, томал тӀахьал хъвазе бегьула. Нилъер аварагас гьабурал зарал. Гьанже гьев Абу Лагьаб ТӀадегӀанав Аллагьас щибаб къойил, щибаб къойил гуро, щибаб итни къоялъ, понедельникалъ гьесие хабал гӀазаб бигьа гьабулеб. Щибаб итни къоялъ. Щайгу? Щайгурелъул нилъеда лъала нилъер авараг щиб моцӀалъ гьавурав? РабигӀул аввалалъ гьавунаха. Щиб къоялъ гьавурав? 12-абилеб итни къоялъ. Гури, ай понедельникалъ. 12-й день РабигӀул аввал, цинги гелел итни къо, понедельник. Гьелцингиги, гъов нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб мехалъ, Сувайбатилан абун гъараваш йикӀана Абу Лагьабил, гьав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, имгӀаласулха. Гьанже гъов нилъер авараг гьавун, ай вацасе вас гьавунин абун, дур вацасе вас гьавунин абун, рохел бицун ячӀуна гьай Сувайбат цингиги Абу Лагьабихъ. Гьасул цинги рохел ракӀалдеги бачӀун, жиндие вацасе вас гьавунилан абун, анта хӀурра абун, мун гьеб бакӀалда жинца освободить гьавунин, ай мун тархъанин абун гъос. Гьагъаб рохелги ракӀалде бачӀунха. Жинца мун тархъанин абун. Гьагъаб рохел, гьагъаб итни къоялъ, гьагъаб РабигӀул-аввалалъ 12-абилеб къоялъ гъосул ракӀалда бачӀиналъ, ТӀадегӀанав Аллагьасдила щибаб итни къоялъ гьагъасе Абу Лагьабие, гьагъав жужахӀалда жанив вугев, цингиги гьагъасе хабал гӀазаб бегьа абун. Жакъа нужеца хал гьабеха, гьединав гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее вокьизеги вокьанани, гьесул цинги нилъеца цингиги гӀумруялдасанги цӀаланани, жакъа щивав чиясе кьезе бегьула суал, дуе авараг вокьулищха? Бокьарав чияс абула гьеб суалго щибилан абун, авараг вокьуларев чи щвекӀун. А вокьулатан бицха аварагасул гӀумруялъул щиб жо доде лъалеб? Щибниги жо лъалеб батуларо нилъеда. Щибниги жо лъалеб батуларо. Нилъеда лъала футболисталги, кочӀохъабиги, абги добги, хӀукуматалъул бокьараб, цинги финансовый аб доб бокьараб лъала нилъеда, гьелда хурхараб, дуниялда хурхараб. Амма аварагасул гӀумруялда хурхараб нилъеда гьадинаб балагьараб мехалъ, аварагасул руччабиги лъала нилъеда, аварагасул лъималги лъала нилъеда, аварагасул эбелал цӀар Аминат, инсуда цӀар ГӀабдулла букӀин, гьагъаб цо мизерин абизе ккелха. Аварагасул гӀумруялдасан мизер, гьеб жого нилъеда лъалеб батуларо. Ну, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьизе кканани, щиб жо гьабизе ккола нилъеца? Аварагасул гӀумру лъазабизе ккеларищха? Нилъеца цоясе вокьараб мехалъ щиб жо букӀунеб? Иншалла, камерабазул душал къазе бегьула. Авараг, гъой, цоясе вокьараб мехалъ.